Mama, bilisan mo, ma. Mama, bilisan mo. Bilisan mo, ma. Bilisan mo. Naghintay na sila. Eh? Kawawa sila. Wala sila pangbili. Sige na, hanggang dito lang. Bigyan mo na sila doon. Bigyan mo na sila. Bigyan mo, Mama. Bigyan mo na nga. Buksan mo yung pinto. Oh, pabigyan mo kay Kuya Ivan.